West Karbi Anglong, Rongkhang constituency kaparlopon Bhelapara Angpong arong along kedo Indrajit Teron pu abangphu amethang ajakong pen beha bepar anat kengkam kachejordun pangcheng ponsi methang akulat kimi kimrang patang pon pame pen Karbi Customary Law a Board Chairman Moniram Teron arideng pen kepangpu pon. Karbi akhei angbong along setame jasemet chokam amo beha bepar anat kepaphrangdun angthek klang pon bom asonsi Indrajit Teron pu abangphu setame amethang ajakong pen beha bepar anat kengkam kachejordun pangchengdun pen amethang akulat kimi mate Dengja akulat pu amen ir pen Matijong niphai 22 arni Karbi Anglong Autonomous Council Customary Law a Board Chairman Moniram Teron arideng pen ingpu ponlo. Bangso kangpu pon ajai mek along rong asar pen danglok penang an rat asai klembang atum chetongdunsi jai mek along ardi pidunlo. Bangso ajai mek along beha bepar anat ansose kepaphrangdun thekji aphan bidi sore haihui setame chethan chimun padoponlo. Halapu beha bepar anat ilitum akhei angbong tame ansose kapaphrangdun thekji aphan Karbi Customary Law a Board Chairman Moniram Teron pen Karbi Anglong Live athengno along nangkepachinidun alamthe ke lapu henlo. Alo pini ladak neli ta kopai keme dak Bhelapara along Dengja akulat kangpu ason neliphan nangkehang. Je ilitum Karbi atum ta je beha bepar chok klem un theklo pu neli ahin pen chorolo. Asal ansose keklemji aphan anuttin Karbi atum ta bor-i ponte ehem erit ta ingchoji bang bang akhei ason keklem. Ilitum Karbi Anglong bang akhei si beha bepar ingchodetlo, lasi itum Karbi atum ta charlidun pulote ehem erit ta dui, esomar ta paporhe, avarsai ta dak pen longponji. Rat sai klembangphu Mohon Teron ahin pen kaningje ponthu ke beha bepar anat ilitum akhei angbong ta ansose chingthurdun nanglang. Voreng aphan chot choton lor chot ke chokche. Voreng longle angko pen ta chokam amo prekjam mesen abeha bepar ke ilitum choklemdun nangji pusi nangpachinidun. Akehai Indro Teron aphan, athe Karbi ariso animso kachingthurmi lason abangphu atum alanglilong kacharlidun, lason akulat, akaprek kaprek akulat, beha bepar paphranglo pulote Karbi akhei paphrangpo, lapen jongjung ta paphrangpo, kali pulote itum kadokave ahin ta paphidun hupo, kacharli ta paphipo, choklem chodam kapaphilo tangte lasi neli jasemet pini laso abangphu Indro Teron, Indrajit Teron alangphan si ne jasemet ning aronglo. Si lason athak Karbi akhei atum ta arongtin amonit anuttin abangphu atum seta ke beha bepar keklem abang chihungsi Karbi akhei aphan anose aphrang pon nangpo. Jongsi nanglihem kecho kejun amei do pulo tangte methang akhei akulat mate Dengja akulat along lang-ok lapen broiler a-ok anam jumhek pen longponpo pusi Indrajit Teron pen nangpachinidunlo. Biya chojun choku along si ok nang pulote longponpo. Lapen dak ke wholesale si ador ajum chat ne longponpo. Lapen broiler seta longponji. Lasi nangli la beha bepar anat komantu pensi kengkam kachejordun pangchenglo? Neli non pen ningkan 10, ningkan 10 si bak dolo. Lapen dak kulat akimi nang kedo thu, kim thu. Methang ajakong lo. Methang ajakong. Non itum Karbi atum ke aphi akhei binang mati di. Lasi bepar beha ta choklem un nang. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.